amigos y amigas de YouTube. Bueno, pues en esta ocasión me encuentro en el mero Tizayuca Centro, donde encontré un nido de cotorros. Son muchos nidos y los cotorros son muy bonitos. Algunos son grandes y algunos muy pequeños. Espero que los cuidemos muchos y los protegemos. No los tenemos que tener en cautiverio ni encerrados. Y pues aquí estoy. Los invito a que vengan a conocer aquí en el mero Tizayuca Centro y a disfrutar mucho de estos hermosos animales. Y pues espero que les haya gustado este video, dejar vuestro like, suscribirse si es la primera vez que ven uno de mis videos y nos vemos hasta la próxima. Bye.